Ja dobro, čuvana tako nešto ne belezno, da mi to pušta. Je to kruh. Srebra. Srebra je na 3, pa nije. Tako je, pršao se, da je došlo. Srebra, vidio je više nešto. Kloke. Nema veze s tom. Nema veze, ne dalje dok je zraven. Tu se trenerja ljudske šole. Ne gleda, nema veze. Mi smo se pa še kod dogovorili. Dolga bo pač tako za vodenje članske ekipe in to je to. Ne dalje sam dok je zraven. Da ne potpisuješ 2 pogodbe. Koliko ima pa kakšna je pa stvar dogovora? Ja, pa nima veze. Ti logično, ne za reći, ko za reći. Pusti ti logika. Stvar dogovora je. Da se nekdo sposoben zmeniti za milijone, se zmeni, ne? Ja, kaj ne ti rečem. Ajde, Marci. Stani, ajde! Evo, bravo.
igraju prvo tekme? Rogaško. Biljenci igraju u Beltinci, koji dobili 5 kursov, sam rekao sigurno. Navarno je. Mam! Veš van Tina, veš van. Stopi nazaj! Prva! Nešto švok je ne znam za pit uno. Skupaj! Druga žoga! Ajde, gri Piko! Piko! Bravo! Leđa malo! Stavi! To je trup pokrena. Ja? Maksi, pazi čest, Maksi. Ista gre po naslednja. Opa, gombi. Pazi. Lazo, štoperi, Lazo! Mojan! Deo! Jaša, Piko! Vidi, Deo, drži liniju. Hej! Maš prvi, Mati! Lazo! Jaša ti gre! Piko! Luki! Pazi drugo! Rio! Kad sam vidio polje, se usrao ih na koncu. Mogu jeti unutra. Okej, bravo! Nije važno. Hvala. Idemo ja pod tri! Bravo! Beži! Idi z njom! Taj gol! Klemen! Si žijemo žogu, samo močno! Evo ga začelo! Piko, če delamo pressing vsi, napadi ga gol. Dobro. Ja. Tak, mirno, ja? Še gremo, še! Ja, više! Leon, ja! Bravo! Tvojega! Ajde, na boku! Leo dol! Leo! Druga! Moja! Maxi! Ista igrete! Koncentracija sad svojega, neće ti. Ej, smiješ se, gdje je 110? Ležao,
stavi! Dobi igralca! Žive, napadja! Struki, ajde, struki! Bravo, Hančo, bravo! Dalje, ostani na toku! Druga žoga! Ajde! Maksi! Pusti jo! Bravo! Radi! Dejan nazaj! Sam! Super žoga, ja! Dobro, ajde, bravo. Evo, bravo! Evo ići, glej žogu, peti malo brvan. Glej žogu, glej, druga žoga te. Pazi, varovanje! Jaša, pita žoga. Jaša! Malo! Pa umjeri! Tipa desno, žive! Vuk! Not fej, not! Vuk! Do konca! Više radi, više! Više gor, zbiljo! Marci! Vamos prišu! Hej, Jaša! Ne imamo Tine žogu, ne? Smo vsi samo stali in gledali. Isto Klemen, malo... Ponudite se! Ni imel rešitev! Stano ponudite mu rešitev, ajde! Druga žoga! Bliža, pazi Osika noter, hiter jedan, ne uletavati noter. Nazaj Eden, pusti ga! Zadaj! Sam! Mera zagradi, bravo! Evo hitrej! Ja, druga stran! Ajde! Više linija, jogaj nazaj! Ven! Pejdi! Ja, na četiri! Varuj za njih! Bravo! Ej, stavim možete biti samo viši postaviti. Kompa, gledaj kompa! Iza! Kleve! Sam! Ajde, više! Umirite igru malo. Ja, Leon! Enu! Še enkrat zaokroži! Ej! Širi.
Kaj? Divi, ne? Pedi gor. Pa ja, Kar pedi. Slede, sve ostani. Poli, še poli. Sam, malo. Žive, Bravo, Žive, dobro. Ne bi ja izpadl time. Širi! Dejte, Mata! Piko, stupi malo ven. Žive stopi sredina noter. mali brez Srbi. Oni tu mali brez Srbi, direktno. Ponuje! Jaša! Ajde iza! Super žoga! Super! Ajde Sale zaključi to kuću. Jaša, dobro si šel. Samo ti ni dal. Glej, kaj se dogaja. Druga žoga! Leon! Više! Daj! Bravo! Ajde, nadaljuj. Ajde, nadaljuj. Vjerno, kaj je? Neme pričakuja Kopa, hitreje rešuj to! Čaki Jaša. Maci! Idi se! Demo! Širi! Truča! Vraćaj! Vrni! Vrni! Bravo! Ako izgubiš, vrati nazad, nije problem! Počasi. Nije problem, ej! Samo vrati nazad! Super! Roka, penal, to penal. Kaj nota? Da si mi prešao činjice razlago, točno to najveća napaka. Ti lapaš 50 metri, kaj? Distancija ako se obrne, gleži ti zdavni priključiš gol. Pa mata situacija 2-1. Kaj je? Pa ne se zgubi! Ti ne rekli skak ti jeste rečen. Ajde, pali. Vi ste Florjanci. Bravo, Leki. Su pustili prostor. Dobro, Matija! Pazi, diagonalno stojiš preveč nazaj. Bodi bolj blizu, pričakuj diagonalno. Vidiš, da šiva več pred tlom. Ti preveč nazaj. Ajde.
Klemen, nista ti, malo preveč noter greš. Stane, dva, stane. Bravo, stane, te! Ja! Bravo, lijeva. Bravo, Jan, še! Bravo! Bravo, Sale! Stavi, ej! Pusti! Dvojko se postavi. Odmori, Sale. Čez gre žoga, čez linijo. Pazi u letavno. Počinaj malo, počinaj. Golman. Ej, nekaj reče o drugom, se ne vrači več nazaj. Ko pride v tvoj noter koridor, ga vse izvesti naprej. Če preveč nazaj gremo, lahko ode čisto žogo deva za linijo. Ja, da. Jaša, malo bo nazaj hodu se, penske dole, bo hodno na pol. Zdaj primi to. Šine, ti ne pazi, kako ti ne. Žan, kaj predsjedn predi, ne vreći žogu, zdaj, više Leon, če! Skok! Opita žoga! Bravo, Klemen! Žan, bolj povlečeš, bolj se pomakne nazaj, bolj zapreo. Dobiš žogo, pa centar vele, pot je vleto noter za linijo. Zdaj žogo. Leon, nazaj, kompa. Evo, načal potnije. Ne! Leon, moraš to narediti. Če ovo gre ven, moraš to narediti. Da ste bili, možda do konca A to kako ma rekao, nič nisam radio, nije to više bilo, si je problem da dao ne mi lapa 30, ne on dobi žogo od nogu, ne mi da note, pa ti se reći. Ne, tu je levo, u prvi, tu je tamo. Ja, mirno, tam mirno to. Ej, smo od drugih stojimo, sad početi ne već ići slušaj. Smo od drugih, ne sam i već nazaj se neće. Vidite, u našoj drugi zone može imati. Gle nazaj sigurno, pa ne vidjeti visoka, je javno da nije. Dobro? Ajde, Nabilo slono. Ajde! Ne forsiraj, ej! Ja, nadaljuj gibanje! Ne biti statičan! Nadaljuj, Jaša, išči, ja! Še igramo! Evo še enkrat učili! Evo ju! Še se otkrivej! Ponuj se! Evo ga, Kineta! Ponuj se, Jaša!
se prevečemo samo zgubimo. Ajde, vrni malo gore nazad, piko. Evo tu sredini, evo, tu. Bravo! Znači Piko še malo da pride da ti da možnost. Iza Maksi. Ne, druga prašnička. Diagonalo! Dobra Klemen, dobra! Ajde vrni malo, vrni! Ostavi se, počivaš u obrani! Vrni se malo! Pusti Atar Medveć. Jaša malo gore Sidi daj. Dezio! Bravo Matić, bravo! Trijeso! Evo, Klemen, Piko, pasiš me te mi. Čista štopa, dijagonalno, štopa, čista. Imaš čas, leg. Ajde Matić! Leon, ostani! Ja, zdaj imate 5 više, ajde! Evo da ti Više 5! više se ja. Sam žive! Otvori! Umek je. Za dva, ej. Ja, Koli. Više mu pomaga, ja, Jani! Bravo Umek, ja še Ja, više! Gdje, naš! Juška! Tine! Bravo Tine! Jaša pitaš ovoga! Dobro. Tine ti ja kumu kone! Pošli preveč ne daju 16, da smemo zlumiti igralca! Tri odade naši, jedan do Po bodu probi! Pa na prvo direkt notar je udari, već si dao Pazi igra! 3 si zavrnu, pa 3 niso vlečeš, evo dalje. Idi sad! Vraćaj! Vrni Kris, postavi se! Piko, stupite malo ven. Tukaj ne leči na jednu stranu, leči na jednu stranu. Gdje imate? Niše, čekajte po bragu. Marci, ven! Graj naprej, tam će imati situaciju. Marci, probite tam čest pridit, no. Date sigurno pa nazaj igrate, brez veze, tuki probite, ajde. Dobro, mašio, Zdej! Idemo še malo bolj nazaj. Vuk! Idemo še malo bolj nazaj. Evo tu. Zdaj se to ponuja. Vuk! Gdje je linija? Evo, zdaj spet se to ponuja. Bliže pa nazaj. Faul! Bravo! Ništa, ne mi nazaj to hodi, brez veze mi ga
Ej, odvorim ga pošli, kam ti ga na 20 pošilja? Mali, odvorim ga pošli. Ne rabiš ga triti, zakaj če si eno na eno? Klopi bek više, no! Bolj blizu! Ja, Kris! Evo, zdaj zamenjata! Pazi, Piko! Ne, Stani više! Ja, više gol! Filipo, noj se, ja! Više! Tu greš, Žiža. Tine! Tine, možeš jer Tine? Še igraš, ja? Še lahko igraš? Še eno lahko! Vidi malo više! Zapri stane eno stran! Evo ju! Evo Filip! Prva! Moja! Še Jaša! Bravo! Še gremo! Bravo, dobro, ajde! Dobro! Idi druga takoj! Bravo, Marci! Dihaj! Dori Teo se bo izmenil z njim skupaj. Ti si še naš govorili, da on je na istočko, da Dori Teo. Hvala, da se izmenil. Ti so pol dobili. Idi, Žiži! Dobro, to bo Andrija. Ajde, Piko, ne! Ne, Piko! Klemen, ja! Piko, ne! Bravo, Klemen! Ja, Deo! Bravo! Vraćaj! Prva! Žive malo. Mladenci tu. Ja, Mači. Ajde, skok! Druga! Vuk! Stani sad, nemoj više! Već četvrta za redom! Ako nije situacija, nemoj da igraš! Začekaj! Ja, zdaj greš, zdaj! Suce, kako leti žoga in ti nareš odkopa. Super! Maci! Ne, iz zida mi stopte! Kompa! Ajde, šut, dej. Maci! Zida stopi! Pa te razumeš ti? On je na te strane. Dobro, malo. Ej, pazi, to je 5 samih, ej! Drugi kopa, eno! Ajde prej! Ajde prej, igramo je posluš. Druga!
Še pa še tako se bomo bolj kasneje še naredimo. To bomo naredimo od desne ničke. To je pa rekla. Not pejt! Not pejt! Noter! Ista! Matijo, Stani v ena! Stani gor, ne vračaj! Pa druga, Pazi malega, uletava noter. Eden ven, zadnji valuj! Mirno, ustavi linija! Brez Pavla! Žen! Vrni, glej žogo, Marci, glej žogo! Eden na prvo! Kompa! Prvo imaš, prostor, prostor! Prostor me, tak, ja! Matija! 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 Tej situaciji, ker je bil blok zelo nizek. Moraš iti ven na prostor. Ja, pa smo rekli, igralci. Ja. Ne, da bo izrekli ven. Petja, Filip, če povleče ta oklemena preveč noter, šprite vi, prevzete vi. Ja. Ajde, ti najde! Ne preveč noter. Odlično. Dejmo jo! Dobro, ajde. Više! Bravo. Idi više gor. Še, potegni ga gor, še, pej žogo. Menjava, Piko, menjava. Klemen, rično že ti. Šimaš! Lagav! Imaš, Tine! Kolj, hitro, kolj, Jaša, hajmo šta već. Tam te naredi! Naredi na strani! Ne spada nazaj s linijo! Idi Jani s njo, idi! Kompa! Kompa! Peta dva tja. Marci, glej!
Bej žogo, Marci! Stale, gledaj ne igrajo, stale! Daj vam dači, Marčevenja, daj druga žoga, Kači. Druga žoga! Bravo! Sen, daj dres gor, da kjer ga ne zmotiš. Više! Sredino se mu uspiri nazaj. Stani gore, stani brez Pavla! Ajde, Den! Mirno, više, Jani. Vraćaj druga! Tak, Jani. Jaše! Bravo, Rada! Ideš na Fred. Biš, sam si. Sredina rede. Pokoli. Trebu. Bliže Gravcu! Bliže! Res Pavla! Lažno, dej! Žoga. Daš igru! Bliže, Sam! Meke levo. Pazi čest, Nemoj se zadaj. Spusti! Sam! Drži! Dobra! Idi zdaj, Fočki! Idi! Ja, Leo, priključi! Delo jeba. Daj vodo, in piti vodo. Matija, kamo je gležno obrnat? A, dobro, to ni nič. Jaz sem rekel, gremo nazaj, moraš še, golna malo so žobe, ne možeš to reči kipe nazaj. Nobene noji ti lahko deš nazaj. Ja, težko je, redo je. Samo malo zdaj z glavo razmišljati, pa če ne bo treba Tam si bolj agresiven, ne bi jo zaboval, nekam ti Questa vita che siamo in Italia, Joj, kako je bilo. Idi na segrevanje. Ajde. Oni vuču, dobije. Kaži mu više.
Samo po pod ono što ne samo po pod da dao prostor i ti da ova dvojica imaju svoju ništa koji tada smatram da će nešto komplicirati. Ti sebi možeš djelati bolje stavno ne ima, samo Como iba a tocar el que celebramos que se viera. Vrni žogo! En manj je, vrni v dve! Manj je! Pusti tam Sale! Minuto še imate! Pusti! Pazi, sam dolgo žogo čez! Bliže, bliže! Bravo, pusti! Maxi, gledaj, Leo, više! Pazi, zdaj gre čez. Strano malo, meni strano. Samo mirno! Desna noga! Desna noga! Vuk! Ajde! Gledao sam. Mislim ne bi več, ne? Ja, sej. Čekaj malo. Zdaj bo sve zanimljivo. Mi samo to, ne? Še pa. Mnogo stak viška na njega. Pomnaš? To je pokušao u Ligi na rekao. Ovo neopetno, u Ligi mladinca se na račun mladincu su oni stavili u prvi. Lista pojma? 1-0, 1-0. Bez gola! Mati! Mati! U Ligi trening mladinca. Evo je! Sve greš, piši šta nije, ja! 20 sekund će maš. Kaj je koleno? Maci! Kaj je koleno? Drži do konca. Ajde. Pridi. Ajde se. Dai, evo do konca, Jaša. Žibaj zdaj ti malo. Došao Jaša. Jaša. Ja, Denis, preko Denis! Bravo, evo ga napada, napada. Bravo, Klemen. Bravo, Jaka! Evo! Evo, Klej! Bravo. Dobro, sam češće, dej! Gledamo.
Žiža bliže noter, pusti malega, ne bo na njega šla. Varuj! Igraj! Leon! Ne išči mi te žoge, hitre imamo, sam čez linijo čez, da korneš za stavcom, gre eno ali pa drugo. Ne išči več o noge tukaj, če nisi sam. Ja, prim. Verna. Ja. Kupa, druga stran. To je žoga, ja. V redu je, v redu. Hej, Klemen! Iza Jakob! Bravo! Hej, Klemen! Pazi! Bravo! Ja, Deo! Zdaj si imel na boku. Leon, kam? Že druga si ti rekel, isto, Jana. Kako da je ti? Evo! Kodi Evo! Isti žogu! Deo! Dobra! Vračaj! Dobre! Pusti tukaj! Bravo, Jani! Jani, ne, sam si! Više, Leon, više! Leon, zdaj! Hodi! Dobra, Filip! Ne, to moraš biti, če prije, ne samo to, moraš pricati zročno, samo če gleda, samo to, kar je. Moraš pricati samo, če gleda, to moraš pricati po vse. Prije, leto sem prosto težo dal. Kje če gre, stativa gre ven! Berko! Ampak ponekaj si če še prenašaš na priz, priziš, v rankosu si širajo tako blizu, če ti radi. Vrni ga! Koraj! Ja, pridi više! Više, Leon! Više, ja! Ja, še! Hvala! Ropka! Nazaj! Janko! Desna van gre! Drugo, prvi Deo! Vrni, Matic! V obrambo! Bravo, Matic! Petja, kar pokliči ga! Klemen!
Dejo, čez, Dejo! Denis! Bravo, samo stoj tukaj, bravo Jani. Kompa! Kompa! Diagonala! Dejo! Diagonala! Idi jako. Mati Clement! Ne, izdjelali, stakle, Pita žoga Clement! Udari! Stručka! Stručka! Bravo, Mali! Bravo! Vrni! Ostani više, Marci! Stani tam, da ne lafate nazaj! Stručka! Na pol stani! Tam, stani na pol! Ne bo ti je čez gutno! Nik menjava po tem. Ven! Jakob, ven z linijo! Maru, Jakob! Ajde. Digni ga, no! Digni ga gor! Matija, kaj boste naredil? Ja boste bolj nazaj dali, ja boste od zunaj imeli? Kje boste imeli linijo, od zunaj ali bolj nazaj? Tu, dobro. Ni, prekinitev je, ne menjam. Maksi, na drugo bo čim žoga, bo na drugo šla, na drugo prostor pazi. Marci, tega imaš. Deo, dajmo je posek! Vrni na šit! To! Ajde! Menjava! U redu je, samo mi desi u gori bol. Ne varno smo škod veće, čak blizu igrati. Bravo, Leki. Ajde, kurate! Ajde! Kar više idi, Anže. Tu mu zapri malo pot, tak, ja. Varuj! Druga žoga! Še, Marci, še, više, Jakob! Bravo, ja, mir! Bravo!
Super je! Te situacije bi ga potisnil, više ti se sam pomakneš iz zakrta, dobro? Ne mi. Bravo, Sare! Stani v ena! Stani gor! Glej žogo! Glej žogo! Oba vezna, bolj nazaj, ej! Štručka na pol, štručka! Tak, ja! Bravo, tam že! Drugo! Idi noter, idi noter! Vrni, Anže! Dej, dej! Drži, mirna, bravo, bravo. Čist. Hrbi. Ja, pridite vsi, ajde. Ja, treba se me pravi, mene ne. Izdite me. Ben. Ma ne, dobro, ajde. Ne, moraš pogledati. Jako, žogo pa igralca gledi, žogo pa igralca. To je dobro, ja. Že vrni nazaj. Jakob. Širi Jakob, širi Jakob. Levo. Bravo. Super. Sale. Bravo. Bravo, to je prava žoga. Bravo. Ko boste pripravljeni, povejte. Centar. Bravo. Kje pritisk? Bliže, tak, ja. Bravo, Denis. Ja, še. Naslednja je menjala. Brez Pavla! Maxi, kliči si Francija! To! Stavi se dobro, gori!
Tak, sam pa drži pa pritisni. Koko, takrat imaš šanso, Ne pretika. Kako je zna? Živer, koliko je? Živer, 8, nikaj žogo, no! nima več. Alo! Glej žogo, kjer si to gledal. Ja, više Marci, Anže, više! Ajde! Ajde, Marko, ajde! Java! Java! Nik! Eti! Jani! Dale! Gore, podače. Ne! Ajde, bravo, ajde, bravo! Žiža! Žiža, u gol pete! U gol! Bravo, ajde, bravo! Dević! Anže! Stale! Bravo, stale, ajde. Ovo se zaključi. Kjemu se dao trak? Jani. Ne, en trak, Ti tako daj, najde. ajde. Trak ne najde, ne mora ekipa biti brez kapeta. Daj Jazberju, Noter pet vez. po trak! Noter, on ti se en trak u zamku. Nema tu. Ja! A? Java! Franci, tak je v redu. Bravo. 5-5, ej. 5-5 gol, ni problema. Dobro, brez straha. Igraj! Vjerna, idi, jedan najna, idi, tak! Skoro! Korner, daj. Kumar, Kumar. Ja, po nesreći. Uleti, iz druge linije! Da, mali. Jakob, v takvi situaciji, ko vsi stojijo, ti sami skupaj zaletiš noter, on ti da pa žogo čez, dobro? Idi noter, ej! Može, tu počak, pride žoga k tebi. Drži jo. Bravo. Bravo. Drži. Stani Lena. Više dar stani na pol. Jan, na pol dar. Nekaj dela. To pregriza. Bravo, Žibi! Bravo! Sanja, ćeš spasiti, bre! Bravo! Ajde, kura! Vidi sam! Pressing! Še! Stope! Ja, u redu je. Nataš pa sam pej. Pomažite si vsi prosti. Dobro, naslednja Nataš pa sam pej.
Franci! Malo bolj noter! Tak, ja. Ja, Jure, ja. Ja, Jure, ja! Še naprej, še! O, daj, prostor, to! Ja, je šel, umaknil se. Prehitro mu je dal. Na drugemu bi imel pustiti žogo, če bi prosto na drugo pa ne bi obsed. Ja, drugi kaj tekst, ne bi bilo. Posti, zameniš stručko in na uno strano. Tam ga pribij unga. Posti. Van z linijo, van še! Stavi! Stručka! Jani! Jan! Pričam na to stran! Vidi! Zdaj prije. Ej, bolj nazaj malo! Bravo, Mika! Pazi, Matic, Kaja. Petja, prven! Matic! Ajde. Ker ostani više, stručka, više. Na pol tukaj, tak, ja. Spletno sredina. Vrni linijo nazaj! Nazaj! Rešite, Matic. Bravo, Filip, bravo. Boški! Jure! Kar počakaj situacijo, ne prehitro si šel. Ja, Denis! Mateo! Samo spostopijo brez moči. Druga se ne glasi. Kar pusti, da da dol, pusti, ja, zdaj! Jakob, noter zapri. Zameni, Štručka, zameni z njim, ajde. Glej žogo, Jakob. Bliže! Štručka. Ja, Mika. Evo sledeći ga. Bravo! Opa! Ja,
Ja, predna roka. Dejo! Kaj se bojiš, Mati? Djeco! Zadržijo, pa da umijeni. Ja, Geco, ja! Ja, boš ti predvidio! V redu je, ej! Žoga je dejansko v igri, vsak obrne hrbet nazaj leti. Maksi, ajde, dviguj se, ne bi hoditi po igrišču. Koncentracija. Matija, bolj nazaj. Ne, ti široko. Evo Bizo! Java! Evo ti. Ja, Denis, pridi. Mika, malo bolj javno. Ja. Bravo! Ne moraš je ratno če ne radi. Ne boj žogo. Tručka, igraj preprosto. Bolj boš nevaril. Igraj preprosto. Staj mi radi. Mo neki žoga tebi. To me spali. Jakob, gledaj za krstom, kaj se dogaja! Vrati me! Leno, nazaj, Stinjo! Nazaj! Evo te! Še! Bravo! Dio, povor, Boštjan. Dobro, nadaljujemo. Boštjan! Bošti, mirno, vzami za sebe, mirno, igraj naprej. Geco, stani! Geco, stani! Stručka! Ostani, Stručka! Dobro je, znači ovaka.
mirno, što slikaj. Miri, vrni, kompa, vrni še dvakrat. Vrnite. Vrni. Ne, mirno, še enkrat. Uči, pusti. Še mirno, dvakrat. Tak, počakaj, da pridejo. Evo Matej, stupi vrni. Kar mirno, še enkrat vrni. Tak, zdaj gremo. Zdaj, Fejt. Bravo. Tija, to je v redu. Malo poglej, ko si videl, da so vrni dvakrat, trikrat, najdi lukno, pa samo Ja, kaj treba druga, ne? Kompa. Kar igraj, Stručka, pridi. Če bojo... 9 metrov. Tam pamet, da sta videl. Ista mati. Stručka, moč 5. Avte. Če mu ne maha lijepo, če mu navijo, če bo vsišli, če mu ne znamo, viško spile. Bravo! Više, Perko, više! Igraj! Lepo, ostani više! Više ostani! Boš ti! Točno tako, nekaj gledati smo na balu. Ja, idi ven Stručka, širi ga! Že, tu mes Fejt, tu leti mes, tu, še više. Leti tu enkrat. Menjava! Maksi! V redu je. Samo izpizgaj težko da čist, ne? Ajde, Soban. Jakob, žoga igralc, kaj ti postavi? Tak, ja, tak. Kar stopi, kolega, stopi više od tega, stopi tukaj, tak, ja. Tukaj. Reši široko, imajo možnost. Prespava! Kaj čara, dajmo malo. Še vidiš Stručka, kako? Basta isto na liniji, eno rekli diagonalo. Povrni nazaj. Ja, idi više, idi Jakob više. Baške. Idi gol! Petja, idi. Stani tukaj. Zdaj greš ti. Jakob, daj pridi po žogo. Baške. Dej!
Eno, dva. Leo ven. Še Kubi! Bravo, Kubi, bravo! Če, presi, če. Bravo, Jazbi. Bravo. V redu, Jazbi. Bravo, Jazbi. Denis. Denis. Matija, stani več na poziciji, pa samo tali žoga. Tu vmes ne smeje žoga, tak, ja. Ven! Ven! Druga! Dej za prigreda! Ja, dej! Bravo! Dejo! Evo, Vita! Bravo! Ajde, Gec! Go! Bravo, Gec, bravo. Grega! Bravo, pojď. Da, jo. Jan, zameni, daj mi Boštja malo sam. Lepi, Bošti, lepi, nazad do linijo, tako, lepa tja, pejt noter, tako, dajmo žoga nazad, pa že, bravo. Kompa, tukaj, kompa! Mari gre! Dobra! Bravo, Jure! V redu je! Še Anže! Brez Pavla! Jakob, zapri noci, Jakob! Kaki faul, no? Ajde, Bošti, ajde! Tak, ja, samo tukaj stopi. Pridi, Anže, pridi ti! Če ne bi drselo... Če ne bi mene bilo, bi tu on pristal. Dečko, odpri! Djeco igra! Djeco! Drži mi trubino, špica si! Bravo, Bošti, še Bošti! Bravo, Bošti! Ne, v redu, Boki! Tukaj na red! Jure! Brez Pavla! Stopi se žogo! Še Boško, še malo! Niki! Malo nazaj, maši tu! Je stopile to?
Blizu mala! Kaj sem te vzavila vprašati? To ne može cen to. Je povzel Markžlja? Ni. No, se zato nisem vedela, da še Pred njega, zapreš hodbe, temu ne more igrati. Vse to so govorila z Marjanom, a nisem še govorila s tabo. Mi smo lani vzeli sem še ena. Vode, če bi bilo tako popavno, da je malo. Ma jaz sem od tega rekel, recimo, če sem ti rekel, direktorjev pa ne morem pač že napisati, njemu isti, Omo je rekel, ne bo problem, če ti še Vse to sem ti Če je rekel, da si ne znovi, Ja, vse dobro mu bom jaz to govorila, pole ne daš polani, soke za mešanje. Ne da. vode še redi Vse to vemo, dlani. Od lani je... Ne, smo da... So za mešanje. Ne, ti podaj. Jadbi, po žogo pridi. Štuki prid po žogo. Ne bo pa podari, čisti problem. Bravo. Brez Pavla! Šire jedan. Ja, Jakob, idi. Jakob. Ja, smaš ga, ena, ajde. Ena. Ja, ma neće zimo tam. Bravo. Kura! Brez Pavla! Ja, možemo Pavla. Še, druga stran. Bravo, Žiža. Basta. Ne. Počakaj, Žiža. Ja, da bi lahko to igrali, ne? Da bi malo kombinirali, ne? Ponavljamo, više! Še, brez Pavla! Više! Še, više, Bošnik! Učivaj! Anže! Bravo! Nije, mi smo že bili. Davaj, Ono smo šli ven. Imam kup, zdaj se zaštite, ja. Lega! Isto bo razračunati. Ajde, Jure! Više! Už nema dvije mače veće. Ja. Što sam rekao? Nego gol pada ko se probaj, ne?
In po naslednjo 3 leta smo spet prijavljeni. Še za razliko, ne? V 3 letih bojo dali točko, da bo šel. Ja, glej ga čez, glej ga Boštija! Dobra. Bravo! To pa, to je to, sam to, dobiš pa samo v strani. 51 in 51, 120 minut. V gol noter! V gol noter! Ustani na 16. Blok ima s kompo. Tukaj, više pritisk naredi. Smo pripravljati za več, ne? Matar se uvodila včeraj, Dobro je. Više sem ti spritila vseeno, samo poleče mi kakšen manjka, da nisem dva spustila.